Hako ahut iliso Karbi atum jirsong mate jir kedam chihung bikbik. Rong isi ariso asami chepeng chepengpo jir kedam mate jirsong kedam pu chihungpik. Lasi halabangso apor ahut kengsarpo abang alangtum jirdam rapet inut animsopi pen aning chehanglo. Aning chehang pen alangtum chepangri chepangdonlo. Chepangri chepangdon-et pen alangtum oso chepathelo. Sitame labangso a-oso dopo puvoiphit pusitame kengsarpo achor abang sang longle, athe jir kedam abang jutjelang. Lasi kengsarpo achor abang sitame hodai sitame jirdun nangver vidilo. Lapen jir kedam ahut lo pulo tangte alang a-oso aphan abang ke alangtum jirdobom pen ha achar ja-e along thaptekang khot vidilo. Lasonsi arnisi arni ke kaike asonsi kengsarpo achor abang ke aso ja-e thaptekang thotsi ajir chidunjui vidilo. Ajir amo kachepatangji pura kengsarpo achor abang ke aso kachiru ta charjulongledetlo. Lasonsi arnisi arni ke kaike asonsi kengsarpo achor abang ke aso ja-e thaptekang thotsi ajir chidunjui vidilo. Ajir amo kachepatangji pura kengsarpo achor abang ke aso kachiru ta charjulongledetlo. Sita isi apor ahut kengsarpo achor abang aso kachiru ase brekjek ason arjulonglo. Lasi alang mathalo kopi a-oso kachirusi kai ason kalidet ma pu chelangdamlo. Sitame a-oso aphan abang aja-e along theklongledet. Lasi jir isi thurpaksi laso a-oso thi-i aphan kiridun chonprulo. Kachiru aha-it arjulongbomlo. Sita a-oso aphan abang ke theklonglele theklongle. Ridun ma ridun, penang an ajir kiding aphi a-oso thi-i aha-it lapen kachiru ase ha longle angthor pen kevang arjulonglo. Jir isi ariso ejang atum manghupronglo lapen kadokave ta laso angthor pangben pangbensi kitupdun pangchenglo. Bonta inglong havar isi laso angthor tupdun-etlo. Kachiru aha-it vangkong ke arjulongbom sita a-oso thi-i aphan ke longledet khangjanglo. Lasi nonpu arni ta Putsari Amri ahavar anglong along oso anglong pu kachethan-i dokoklo. Putsari anglong along oso aha-it kevang asonsi isi angtong vandung titi pu nonpu kachethan-ilo. Kardom.